gi mi. Pai bun ma bun sote, di mi meki a piki mi suka lobi mi, ma di wan dede. O di mi pe a titi meki o, a teke en owra didon, mai fa a taki e bari man e beti bata mi e dede. Na pikin man go gi lumu lumu e. Lumu lumu, na pikin man go gi lumu lumu. Lumu lumu, ba luku e gi mi pai lumu lumu ba. Lumu lumu ba, fa we dai lumu lumu e. Lumu lumu, na pikin man go gi lumu lumu. Lumu lumu ba, fa we dai lumu lumu e. Lumu lumu, na pikin man go gi lumu lumu ba. Lumu lumu ba, luku e gi mi pai lumu lumu e. Lumu lumu ba, luku e gi mi pai lumu lumu e. Lumu lumu ba, pikin man go gi lumu lumu e. Lumu lumu ba, fa we dai lumu lumu e. Lumu lumu, na pikin man ba gi lumu lumu. Lumu lumu, na pikin man go gi lumu lumu. Lumu lumu ba, fa we dai lumu lumu. Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, mensen. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profe fu profe, mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia. Mopo fu Para Komiti Kauna. En ik moet even gaan piepen, toch? Mi go piepen, even toch, mensen. Even gaan piepen, ja. Nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Vandaag is zondag 19 juli 2026, mensen. Ah, dati mi go piepen. No, mensen, lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia. En mi abi lespeki fanafu pikin te bigi. En mi de altijd tapu a skorobani, en mi altijd e leri fu titi, konfo, kabra, profe. A so a de, mensen. Anga ala lespeki fu nana tata, anga ala den konfo san de na lontu, en ala den bigi sama san de na lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, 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 moi tori, moi tori. Tide na wan moi dei dyaso, mi e taki a son faya dyaso, ma no faya leki fa a ben de afgelopen dagen. Maar het is heel mooi, mensen. En a libi e go leki fa nana tata poti en, mensen. Dati na a pisi tori dati. Ik ga kijken even als ik dit even kan doen. Even, mi kan du wan sani dya even. Nee, a disi mi no man du, ik kan niks eraan doen, bla, bla, bla. Mensen, even. Oh ja, mi mus e wroko. Dan wat gebeurt er dan? Ja, mi mus e wroko. Oké, dan ga ik dit even doen, mensen. Even. Mi connect misrefi tapu a radiostation, dati ala sma kan arki mi tapu a radiostation tu. Kon luku, mi mus saka mai dyaso, mi mus saka poku dyaso. Even, ja. A radiostation fu mi na Konfo, san de te luisteren tapu Listen to My Radio, a app dape, en zodoende yu kan arki dape efu yu abi iniwan problema nanga a YouTube of a Facebook, mensen. A chat e go, Kantje dape, ala sma dape. Brada Gino, odi, odi. Ja, Robbie Morgenstern dape tu, mensen. Odi, odi, mensen. Kon na ini a program Akomfo na wi sani. Mensen, lobi, mi e bari ala sma na Sranan kondre wan bigi odi. Wan musu ma super odi na kilometer 38 R9. Èn ala sma na Sranan kondre, mi e bari bigi odi tide. Tide tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, a sonde mati, a sonde neti pe un de dape, pe un mag de tapu a grontapu disi, mensen. Heel mooi, heel mooi, mensen. Èn mi e bari den sma dape vanaf heri Paramaribo, pa Javaweg, Rangu pasi, Latu pasi, Pambuiten pasi, Efransei, Kwiklos, Sunny Point, ala den presi dape, abra broki, binnenstad Paramaribo, groet iedereen daar zo, mensen. Nanga ala lespeki, nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in Frans Guyana, Mels, Rinaldo, Orlando, dape na Frans Guyana, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi, lespeki na mama fu obia. En ik groet iedereen dya, Stesa dyaso na in Miami. Lespeki, lespeki nanga saka, iedereen hier zo in Amerika, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a program Akomfo na wi sani. En ik groet iedereen daar zo in Nederland, tata kondre dape, odi, odi, Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, Utrecht, Arnhem. Uiterlo no, of Uiterlo, Uiterlo fa de, ala den nen dape, Lelystad. Kon yu de. Beveren dape, ala den foto san mi no kari, odi, odi. Èn mi e bari ala sma dape in België. Connie dape, a skin san mi dape na in België. Of a de België, mi no sabi, ma mi denki a de België. Èn Orlando, Rinaldo, ala sma dape san mi no kari, odi, odi, lespeki na mama fu obia, èn ik groet iedereen daar zo in Frankrijk. Marigate, Sinclair, èn Omada, anga Bayo, ala sma mi bari, èn a ben bari ala sma, ala den brada sisa mi e bari un tapu a heri grontapu wan switi dei, wan switi bakana, wan switi neti dya ini a program Akomfo na wi sani. Mensen, tide wi o taki abra Sabana, mensen, Sabana Yorka anga Buba, omdat ze de mama brada, mama brada, wi e taki wi, oh. Èn mi e feliciteer ala sma san ben friyari afgelopen dagen, a brada Jim Lawrence. Mi e feliciteer yu fu dya uit, ma yu taki, ma mi e feliciteer yu fu dya uit, èn mi e feliciteer brada Jim Lawrence san de altijd ini a program Akomfo na wi sani, sonten kande a de afu, brada, de afu, ma a de ini a program, son leisi èn son leisi a no de, ma meestal fa a de arki mi, fa no arki, dan a misi e arki dan tra dei of later in de dag, maar a ben friyari afgelopen dagen, mi e feliciteer en dyaso, èn mi e feliciteer iedereen ook di ben abi friyari so in de afgelopen dagen. Èn den wan san tyari den lobiwan go na Sabana, mi e kondoleer un alamala nanga un verlies. Èn den wan san de na oso, san de nanga siki of na at'oso, un kon betre es'esi na un lobiwan nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, ik ben iemand anders. Mensen, ik ben iemand anders dan Gino Bien. Obia man Gino Bien. Mensen, mi e lafu omdat konfo, konfo na konfo, a konfo na konfo. Èn wi na konfo, wi na yorka. Èn yu mus lafu, yu mus meki selebreti, èn yu lobi yusrefi tu, èn yu luku yusrefi ala leisi ini a spikri tu. Omdat sanede, te yu e luku yusrefi tu, dan yu e luku fa yu lelijk. Yu e luku fa yu lelijk èn yu e luku fa yu moi. Yu ferstan? Na ala tu wan, no wan sma no moi, no wan sma no lelijk. No wan sma no fatu, no wan sma no, no wan sma, ala sma de fa den de, fa Nana Tata poti yu tapu a grontapu. Dati na ala sani, yu ferstan? Ma dati mi wani taigi un, brada sisa, un mus luku yusrefi ini a spikri èn luku fa yu moi èn fa yu lelijk. Daarom, brada sisa, sonten te yu e luku yusrefi tu, kon taki tide yu luku yusrefi ini a spikri. Dan baka wan tu yuru yu luku yusrefi baka ini a spikri, dan yu si wan heri tra beeld baka, a kenki, yu heri skin, yu fesi kenki, ala sani kenki. Ma brada, no fowtu. A no yu dape, sonten a wan konfo, yu e si mi e lafu, ma mi lafu, omdat sanede, ini a konfo, lafu de, ernstig de. Yu ferstan? Èn daarom sonten te yu e luku yusrefi, yu no mus skreki. Yu no mus skreki. Te yu si a fesi fu yu kenki. Nee. Yu mus de ernstig, omdat sanede, brada sisa. Dape, yu altijd musu bari odi, odi mi bigisma, ai, na yu dape, na yu doro, lespeki grani nanga sakafasi. Omdat sanede, brada sisa, sonten a konfo e kon sondro dati yu sabi, sondro a e meki yu firi. Dan a de. Daarom sonten, son leisi te yu de toch, brada sisa, dan yu ati e bron zomaar, of yu e luku ernstig strak, ma yu no gwenti. Sonten na wan konfo dape. Èn daarom toch, brada sisa, San yu mus sabi fu yusrefi toch. Yu mus sabi yusrefi te wan change e kon na buba. Yu mus sabi yusrefi te wan sani e psa èn te yu e du wan sani altijd yu e, of yu e seki anu of yu e. Dati na wan taki dape, dati san den konfo e taki nanga yu. San den konfo e sonten sonten sori wan sani, yu ferstan, e meki yu sabi san e psa. Èn daarom mi e taki, brada sisa, te yu sabi yusrefi, te yu lobi yusrefi, te yu e bribi ini yusrefi, na moro bun sani fa yu kan waka a fasi nanga yu bigi, nanga den konfo, den man e taki bigisma, nanga yu konfo. Yu ferstan? Dan, brada sisa, yu si mi so dya mi e lafu ala sani. Ma sonten sonten a de dati mi e lafu, sonten sonten a de dati mi no e lafu. Want mi na wan man, mi na wan libisma, mi na wan yorka, mi na konfo, mi lobi lafu, mi lobi a prisiri, mi no lobi sidon sari sari. No, mi no lobi a sari. Mi no man de lontu sma san e sari. No. Èn daarom a bigi sani de toch, yu mus sabi altijd taki yu mus, efu wan problema de, suku zodanig mogelijk en snel mogelijk fu lusu a problema. Son leisi a e kon esi, son leisi a e kon tranga. A de na yu. Omdat san ede toch, brada sisa, problema e waka kon, sonten yu e meki en. Sonten na libisma. Sonten na konfo. Ma ini ala sani yu mus sabi taki iniwan problema abi lusu. No wan problema no de dan lusu no de, brada. A no kan, a no de. Ma yu mus suku a lusu na bun fasi. Èn sonten a e teki snel, sonten a e teki langa. A dido dido, yu mus abi pasensi. Pasensi na ala sani. Te yu no abi pasensi, dan yu abi wan problem. Yu memre wan sani nomo toch. Te yu wani du sani excessief, denki altijd. Di mi e kon na grontapu, di mi mama pusu mi mopo. Toch? Di mi mama pusu mi mopo, mi e kon. Of di mi e kon ini mi mama bere, a teki 9 mun. A no teki wan dei. Di mi e kon, di mi mama pusu mi baka kon, di mi si a faya. Licht. Mi bari kri. Hey, hey, hey. O langa teki fu waka? O langa teki fu taki? Ala den sani disi, efu yu luku ini den tori san mi taki dyaso, dan te yu wani lon, dan go denki, poti yu ede na san dati. Dape o meki yu sabi taki, ei, mi mus teki en srafi. Èn mi gi den konfo pasensi tu. Want ala sani, son sma no sabi, ala sani na konfo. Ala sani. Efu konfo no ben de, a yorka no ben man waka nanga a buba wawan. No, is onmogelijk. A konfo musu de ala ten. Want efu yu wawan, leki, yu, a no leki yorka, bikasi luku, den sma in het verleden, èn te nanga now ete, den man e gebruik a woord kra, yeye, nanga ala sortu andere woorden san den man meki, toch? Fu taki den kari a kra, den kari a yeye. A yorka a no a yeye. A yorka a no a kra. Want te yu teki wan krabasi poti ini yu anu toch, brada sisa, dan yu e taki, ma yu no e piki yusrefi. Sonten sonten yu e taki, ma sonten sonten a wan konfo e kon dape kon piki. Èn te a piki, te a krabasi fadon, of a watra fadon, of a keti fu seki, of a bui fu seki, of a batra san yu abi na yu anu seki. Sonten na san de na tapu a batra. Yu ferstan? Sonten na san de tapu a batra. Sonten na san sma poti gi yu ini a batra, ini tapu a bui fu yu. Want dati na san tu toch. Sonten te yu teki a krabasi, yu kan de 100% dape, dati a yu dape. Wan konfo fu yu e kon taki dape, e kon piki. Yu ferstan, brada sisa? Dan te mi e taki den man o kari yu kra kon. Sonten sonten den man no sabi san den man e du. Sonten den man e teki ala sortu wiri poti ini a krabasi. Èn taki go kra yu kra. Sonten den e aksi wan ala sortu sani. Ma fu taki nanga yusrefi, nanga bigisma fu yu, na kiwatra nomo wan krabasi yu abi fanowdu. Èn sonten yu keti san yu e weri, yu ala kondre keti of yu tara tei keti of san, yu kan teki gewoon e taki nanga a pisi dati mi ben gi unu kba. Dan wan brada sisa, sonten sonten toch, libisma e taki sani son leisi, maar yu mus poti yu ede na wan tu, leki fa mi e taki dya, un poti un ede na wan. Èn taki nanga unsrefi, èn aksi taki san a brada disi e taki. Na rommel e taki of na bun tori e taki dyaso. Dan den bigisma fu yu o piki yu altijd. O piki yu, o gi yu wan pinyi, o gi yu wan marki, fu meki yu sabi taki san a brada disi e taki, of san a sisa e taki, ma tide na mi. San a brada disi e taki, Kilofiet, obiaman Kilofiet, Tatasi obia titi nenen. San e kruderi dya, efu na tru of na tru. Wan son leisi son sma e meki dati, e du ala sortu sani, e meki ala sortu sani, ala sortu prodo den poti na wan se, ma tide mi e prodo yara, mi e prodo nanga den keti san brada Gili gi mi, brada. Disi na brada Gili sani, mensen, ma even prodo, ala reclame fu brada Gili. Yu ferstan? Dan na so. Ma ala wan brada sisa. Daarom, son leisi, te yu e yere sani, te yu e si sani, yu mus de altijd voorzichtig en waakzaam fu ala sani, want a kan de tru, a kan no de tru. Yu ferstan? En daarom te den man e taki abra kra nanga yeye, toch? Dan son leisi den man e drai a sani, e meki yu denki na wan heri tra sani, na yu eigen, yu eigen na yu. Yu eigen na yorka. Yu ferstan? Baka yorka na konfo. No wan tra sani no de moro. Ma wan sani de, pardon mensen, na Nana Tata. En daarom Nana Tata e gi a buba wan yorka, e gi en konfo, en sonten yorka. Un arki toch. Maar te e gi yorka tu, na yu eigen yorka, e gi yorka tu, ma dape a wan obia dape. Want yorka na tu yorka a kan gi yu. Efu yu na obia, yu o kisi na kabra, èn yu o kisi na, a no taki yu e kisi en. Nana Tata e gi yu a kabra, èn e gi yu a profei yorka nanga den tra konfo. Wi sabi toch. Nana Tata e gi yu yu eigen, dati na yu yorka, dati na yu. Efu yu a wan obia, Nana Tata e gi yu na kabra, nanga a profei yorka, nanga den tra konfo. Daarom un mus sabi, te libisma taki kabra e bari na den tapu, yu kan sabi taki a wan lei. Efu wan famiri prei de, dan sonten, sonten wan kabra, tu of dri e mopo sabana kon, e teki presi ini wan den libi den famiri, ma a no e hankra, e gwe baka. Èn dan sonten mi e taki, ai, a kabra bari tapu John, dan John, wan kabra e bari tapu John. No, no, no. Onmogelijk. A no e bestaan. Mi e bet miljoen, miljoen, mi e bet mi libi na en tapu. Soso wan obia sama kabra e bari na en tapu. Niks anders. Èn a obia sama, leki fa mi dya, a no leki fa mi dya, mi kan kari mi kabra iniwan ten san mi wani. Mi kan kari mi profei iniwan ten mi wani. Ma yu, san libisma kan de taigi yu, yori a spotu taki yu e kisi kabra, yu no man du dati. Want a no de. No meki sma taigi yu taki den wasi kabra puru tapu yu ede. No, no, no. Kabra no e aksi dati. Èn kabra no wani dati. No. Omdati fa kabra, fa Nana Tata seni en kon, na so a de. Dati na ala. Èn profe na sem sani. Profe moro moeilijk. A kabra rustig. Kinde mi taki yorka tori. A kabra rustig. A kabra no e wroko. No. A kabra e luku, e tyari boskopu. A kabra e kon te wan mama problema de. Pe fu Amerika den e feti, bigi baba, baba, ala sortu sani. Dan yu si a kabra e kmopo sabana kon. A kan de wan granpa, a kan de wan granmama, a kan de wan tante, a kan de wan mama bij tu, wan p'pa bij tu. Dan yu waka kon. Èn te yu si wan kabra kmopo sabana kon, kon bari tapu wan famiri, dan yu kan sabi dati na a laste, kon taki, waarschuwing. Baka dati, a kaba nanga a famiri dati. Te den no arki, of du san a taigi den san den musu du, a tori, a tori, a kori kotu. Èn dan toch sonten, sonten yu abi sama ini famiri, brada nanga sisa, den no wani bribi. Den wani kon taki no, na wan lei dape, disi, ala sortu sani. Brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. Te kabra e waka kon tu, a moeilijk sani. Sonten, sonten, yu sabi san e waka kon tu, toch. Te wan sma, a buba go na sabana, dan a sma, a buba no gwe, a yorka no libi a buba na gewoon fasi, toch? A yorka na den sma, dan o kiri den, kiri en, a buba. Dan a yorka dati de nanga mandi. Dan sonten, sonten a yorka dati no e go na sabana. Te a buba e gwe, a no e gwe, a e tan baka, bika a de nanga atibron. Èn te a de nanga atibron, èn kon taki sma wisi en, of sma du iniwan sani nanga en, nanga buba, nanga en posu. Wi o kari a buba a posu. A no den konfo e teki atibron. Na yorka. Omdat sanede, na yorka ben sabi taki a bo tan omeni yari, yari, omeni dei nanga neti go doro nanga buba, ma na libisama, ati buana, poti den anu tapu a buba. Dan sonten, sonten den si a yorka dati. Den famiri kon na wan, den si a yorka dati bari kon. A waka kon. Èn te a waka kon, dan sonten, sonten a no wani krin èn a e kon taki san e psa. A e kon taki san e psa. Èn sonten, sonten te yu go na wan obiaman, dan a obiaman dati kan kari, a no kan, a e kari a dede, a e kari a yorka san ben de tapu a buba kon. A e kari en kon, dan a e kon ferteri san psa, san suma du en, èn fa, èn den sma nen e kari tu. Yu ferstan? Èn a kan sori yu, a kan taigi yu ala san pisi, pisi, pisi san den du nanga en. San den du nanga buba. Na leki te a kiri fodu. Te den kiri na posu fu en. Dan yu waka go na a famiri, ferteri a famiri ala sani san psa. San psa èn fa a psa. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan tu, brada sisa, yorka, te a de tapu a buba, te a buba geven op, a buba no man moro of wan siki teki a buba, yepi no de, buba dati mus go a sabana. Bika a sani no man tan lontu. Ma un sabi ini a ten son famiri ben beri den lobiwan tapu den eigi dyari. Mi no sabi ete den du en ete na Sranan of tapu a grontapu, ma ya, tapu a grontapu den du en ete, son presi e du en ete. Ma mi no sabi efu a mag ete ini Sranan, want mi sabi wantu sma san abi den granmama of den granpapa tapu den dyari. Un sabi wan sani toch, brada sisa, san mi o taigi un tide tu. I si a buba, a buba na noti yere. No. Winsi den man teki a krosi fu a buba, of den teki wan sani fu a buba, gewoon den teki en, tyari go na den oso, na noti. I teki en gewoon, kon taki disi na wan saka nesi san ben de, piki a saka nesi san den tyari. Na noti. I mofo tapu, i teki en, na noti. Maar, yere a tori no. Efu yu e teki en, dan yu e taki mofo, a yorka e waka go nanga yu. Efu yu taki mofo, yorka e go nanga yu a oso. Èn daarom sonten, sonten furu sma e taki altijd, un no poti noti ini a kisi. Want so efu san sma ben du fosi, den ogri sama, den sma, te den go a berpe, te den go beri toch, dan san den du, den poti wan sani ini a kisi. Dan den waka lontu. Dan te no wan sma e luku, dan den go baka, dan den teki a sani, ma den taki den mofo, den puru en. San den du? Den teki a yorka fu a sama. Èn yu a famiri sama du dati. Èn daarom sonten, sonten yu e si problema e de ini famiri. Want kande omu of kande neef. Ma den luku den pikin anga den granpikin fu a omu anga neef, san o psa anga den later. Omdat san ede, mi o taigi wan sani san den sma e denki toch. Den sma e denki, te mi go teki na yorka fu mi granmama, mi granpapa, mi omu, na den e kon baka. No. A no den e kon yere. A na a yorka, a na yorka. Ma yorka de tra basi. A yorka de tra basi, brada sisa. Want a yu go teki en. Ala sani san yu taigi en o go du, want kon taki, kon mi gi wan voorbeeld. Kon taki Robi grangranpapa ben de, toch? Dan a man dati ben de wan falek moi lief man, ala sortu sani, a man dati ben de nanga no dyugudyugu. Ala sma ben lobi en fa a de, fa a ben de. Ma now Robi denki taki ai, mi o teki a yorka dati, want na problem mi wani meki a lusu a problem gi mi. A yorka dati, a wan heri tra sortu yorka. Want te Robi taigi taki ei, yu mus go du disi, du disi gi mi. Ei, go anga switi lobi fasi. San ede? Omdat Robi na en basi now. Na en basi. Ala sani san Robi taigi en o go du, a no a trobi sani. Winsi Robi taigi taki ei, go kiri mi brada, go kiri mi pikin, go kiri mi disi, ei, go du en. O no taki no, na mi granpikin, no, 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 a no sabi a sani dati, a no sabi dati moro. A yorka dati kenki. Ma son mi e prakseri taki te mi go teki mi granpapa, mi granmama, na a yorka dati e kon baka a fasi fa a ben de. O go du mi wan ogri. Ha, yu abi fu, fa Robi go teki en toch, en grangranpapa. Dan Robi du wan sani san a no ben musu du, san a yorka taigi en. A e kiri en. A e siki en, a e ferlam en, du ini wan sani. A e du en, a e du en, a no taki na mi granpikin. No, a no sabi yu na granpikin. No, a no sabi yu. Èn dan toch, brada sisa, un mus de voorzichtig anga libisma san e taki den go a berpe. Un mus de fala voorzichtig anga den sma dati. Omdat den sma dati a dri ai. Èn den sma dati na a sani dati, den no abi trobi suma e bari, suma e krei, suma e fadon, den no abi trobi. Want den sma dati e du ala sani. Den kan du bun, den kan du ogri. Te wan man tyari yu go a sabana taki den go du disi, du dati. Yu kan sabi a man dati of a uman dati, ala sani e du. Èn a du en kaba, want noiti o go a sabana efu a no ben go dape kaba fu du sani na dape. Brada sisa, yu si a sani san den e kari sabana berpe toch. Son leisi te sma famiri dede, mi no wani go srefi, omdat mi no wani go pe mi o go later. Meki a wakti te a yuru fu mi doro. Yu ferstan? Efu wan wroko kon taki a mus du na sabana, mi no e du en. Mi e du sabana wroko, ma mi no e go a sabana. A den man, a obia e go a sabana sondro mi. Sondro a buba disi. Mi no o go. Yu ferstan? Èn so, brada sisa, ini wan obia a sa de. Winsi wan yorka de tapu wan sma, mi no e go a sabana go poti en baka. Mi e seni en gwe baka. Èn mi no e seni en go a sabana. No, mi no e seni en go a sabana. A e go wan heri tra presi pe mi no sabi. Want a yorka dati noiti moro e kon. Noiti moro e kon. Dati na sabi fu a obia fu mi. Luku, a profei yorka toch kmopo fu sabana. Den sma ben taki, son sma e yere, son sma e taki wan lawlaw sani, don sani, san, èn e meki niet eens wan, kon taki, wan begrip, yu no man begrijp san den taki. Den man taki profei yorka na wan sama, a dati den man e taki, manipulatie. Na wan sma san no dopo, na wan libisma san ben de ma noiti a dopo. Dan a tron wan profei yorka. Den taki a e tron wan profei yorka. No, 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 no. Sanede den man e kari en profei yorka toch? Arki bun, hè? Bun, bun, bun. Tegenover na a kabra nanga yorka san yu, toch? Nanga ala den tra yorka, bika yu abi ala tra yorka toch? Omdat a profei yorka na wan fu den gangan basi fu yorka. A disi a taki toch. En na wan fu den basi fu yorka. Te mi taki basi fu yorka, yu kan kon nanga 20 yorka tapu wan sma. Dan wan profei waka kon, dan yu si san o psa. Winsi wan sma seni 20 yorka kon a yu tapu, na profei wan e snapu, e nyan den. E nyan den. Den no abi genade, a no abi genade, èn den no man du noti. Want en na basi, san e bari kon, san e taki kon, na dati o pasa. Dati o pasa. Sanede? Na wan libisma san ben de kaba, ma nana tata, arki bun, nana tata puru en sabana, poti en ini wan obia. A gi en wan makti dati en wan abi. En wan abi. Wan kabra no abi a makti san a profei abi. Yu, leki yorka, yu no abi a makti san a profei abi. No, yu no abi en. Want a man dati e nyan ala sani, e nyan grasi, e nyan kaw, e nyan meti, e nyan ala sama. Ala sani e nyan. Te yu poti gi en nyan, te yu tyari en kon na en fesi, a o nyan en. Yu kan tyari dibri kon, a e nyan dibri. Omdat a makti san dibri, mi e bestaan, na wan grap. Na wan grap, na wan grap titi te mi taki. Yu sabi toch. A wan bepaalde makti san a yorka disi abi. Ma yu a konfo san na yorka tu. Ma yu abi heri tra sortu makti. Na Apuku na wan. Yu ferstan? Dati na wan. Ma yu abi trawan. A Ingi na wan. Tide mi helemaal Ingi tide, mensen. Ma san mi wani taki toch, brada sisa. Taki na profe kmopo a sabana kon. En posu na sabana. Ma te a kmopo fu en posu kon, na dati a taki go dape. Na buba dati. Dan yu kon na buba disi, dan a wroko, a makti, a wroko san a e du. Mi no sabi efu yu si wan profe yorka bari. Ma mi no denki. A kan du sowan fu si. Te a man dati e kon, yu o prakseri taki a grontapu e kaba. A gersi a man dati abi a grontapu. Èn a e rigeri yara, a e rigeri tyinso, ma a no e rigeri gevaarlijk. Want te a waka kon na nyan, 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 a e nyan, dan a e gwe. A e gwe baka. Mi no sabi pe a e go. Ma a e gwe baka, a de. Ma a e gwe baka. Èn te a e waka kon, a no en wan e waka kon. Want yu no prakseri na wan nomo e waka kon. No. A man ben e sei kek, anga baka kek, anga fo kek, ala sortu kek a abi, e waka kon. A daarom a makti so. Èn a tra sani, te yu si kabra e waka kon tu. No meki no wan fo, brada sisa. A no en wan e waka kon. Dan te yu si konfo e bari, yu o prakseri na Apuku wan dape. No. Na Ingi de leti mi a baka kande. A Ingi kande de leti mi a baka. A no en wan e waka kon. No, no, no. Ala den tra mati san e waka anga en, de anga en, san de na oso. De leti dape tu, e snapu e luku fa ala sani o go. Èn dan oto, brada, te yu e si den sma e gi kabra tafra, banya tafra, disi tafra, dati tafra. Toch? Den prei dati, of den sani dati. Yu leki buitenstaanders, yu a no famiri, no go na den sani dati. No go, no meki wan sma kari gi wan, na kabra prei, kabra tafra. Als vreemde. Omdat zij den sani dati, sonten a kan dede, a kan tyari siki tapu yu. Want efu yu na wan sma san yu sabi taki yu mus du sani gi den konfo fu yu. Èn dan kande wan kiri fodu de. Yu sabi kiri fodu na yorka tu toch. Dan yu mus sabi taki a problema san kande kan miti yu. A kan de bigi problema. Èn sonten a famiri srefi san gi a sani kan kisi mama problema tu. Dan te yu kon tapu yorka sabana, un de gevaarlijk scherp tapu den sani dati. Èn sabi san o psa èn san o psa, saide. Want te den sani e waka kon, den yorka e waka kon mopo sabana. A no prei den kon prei. No, no. Te nowtu e bari, dan den kon taki a nowtu, èn sonten a sma san de a nowtu, kande a sma doro a sabana kon, den kon anga en tu. Den waka kon anga en tu, meki a kon taki san a du tu. Yu ferstan? Èn ala den sani kan tyari mama brigi, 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 brigi. Problema. Èn efu na obiasma no de bun ini en futu, kon taki no de bun tapu a bangi fu en pe a e sidon. Na mama problem o psa dape. Mama problem, want efu yu no man sutu den sani gwe baka pe den mopo, go a sabana. Efu yu no man seni den go a sabana baka te den waka kon, na mama problema yu abi dape. Efu yu no man 100%. Want den sani no o gwe, dan den sani o suku feti, o suku ankra na wan sama. Want den kisi wan kans fu mopo fu sabana kon. Dan den no wani gwe, den wani ankra, den wani feni wan posu. Yu ferstan? Èn den sani dati, efu yu leki vrouw zwanger, betre yu no go yara. Betre yu no go, yu tan a oso, te yu a famiri no kon, yu de zwanger. Yu de zwanger, yu no go. Want na problem yu o tyari kon gi yu a pikin ini yu bere. Brada sisa, luku. Na buba te a no man moro, toch. A gi a laatste blow. Dan a ten dati, toch, leki famiri, yu kan krutu nanga a yorka. Want a yorka no gwe ete na rostu presi pe a buba o go. A no rostu presi, mi e taki rostu presi, a no wan rostu presi, man. Yu sabi, toch. A e go pe den o beri na buba. Taki a no e smeri, a no e tingi a presi, den e go poti en na ondro doti. A daarom den man e du dati. Yu ferstan? Dan a yorka dati yu kan krutu nanga en, yu kan taki nanga en. Efu a wani. A e go na efu a wani. A no yu wani, na efu a wani. Dape a e kon. Èn daarom toch, yu mus sabi, èn wan sani mi o taigi yu toch, efu wan sma fu yu, a buba geven op. Sonten son a betre, ati bun yere. Sonten son a betre yu libi en leki fa a de. Tapu a sani dati. A no trobi fa a sma dede. A no trobi. A no trobi. Omdat saide, efu yu go diki, toch? Fa a sma dede, dan na probleem. Ma sonten famiri sabi taki, ei, a sma disi no dede zomaar. Sonten na kiri fodu, of sonten na bakru, of sonten na yorka. Dan un sabi san mi sei, san a dede. Ma efu yu no sabi, libi en, no go taki, ei, na disi kiri en, wi o go du dati, wi o go du dati. No. Want saide, yu o go doti anu, yu go opo sani, yu o tyari sani kon na tapu yu. Èn san o fuka yu famiri te go. Èn a sani dati toch, brada sisa, yu no wani. Son ben e taki sani nanga den mofo te atibron de, tru. Ma te yu kisi yusrefi, no go du. Ma son wan e kisi atibron, den go du direct. Èn dan tamara, o baka wantu yuru, den taki, man, san mi du? Ma yu du kaba, yu no man tapu en. No, yu no man tapu en. Daarom a de bun meki a go na sabana. Winsi yu sabi taki, ei, na so sa, dati sa. No go. Libi en. Bari heru. Meki Nana Tata teki frantwortu tu. Son leisi, a no so, altijd a hati te wan sma fu yu go na sabana. Wan hati fasi. Wan lobiwan fu yu go na sabana hati fasi. Ma kowru yu ati. Kowru den trawan san ati faya. Omdat saide, tamara na wan tra dei. Èn tamara na tra sani o psa. Dan yu no wani dati. Yu no wani a geweten dati kon na yu tapu, want efu san o psa, dan yu leki libisma o tyari en. A famiri o de nanga bruya. A famiri o de nanga ala sortu problema san yu no ben wani. Ma dido dido yu teki en tapu yusrefi. Teki na a frantwortu tapu yusrefi, in plaats yu libi en gi nana tata. Dan yu waka go du. Èn luku, a sabana no bigi. No. Te yu luku wan berpe, a no bigi. Sonten wi e prakseri a bigi, a no bigi, no. Ma un sabi wan sani. San e kibri ini dape. San yu ai no man si. San yu ai sonten no man si, no man yere, no man smeri. San e pasa dape. A wan gaan frede sani. A wan gevaarlijk frede sani. Luku, den man e taki, libisma no de a busi. Taki sani no de a busi. Ma sani de san yu, leki a yorka, no abi ai fu si. Ma den konfo abi ai fu si, fu leni yu den ai meki yu si sani. Èn efu yu man si sani, dan yu toch bo de wan bigi problema gi sma. Omdat saide, un sabi, sonten, sonten te a no ete, son pikin e gro kon, dan den man si sani. Den man si san wi no man si, san trawan no man si. Èn san den si, den taki. Èn dan famiri e frede, want den famiri, sowan fu den du sani. Dan den o prakseri taki, ei, a pikin disi o si sani. Dan den go hets a famiri op taki, ya, a pikin disi e si sani, no bun, want disi dati. Kon tapu en ai, dan den tapu a pikin ai. A mma no sabi san o pasa. A p'pa no sabi san a e du dape. A mma no sabi san a o go du meki na omu, of a mma, of a granpa, of a p'pa, of suma no wani taki en bere kon na doro den ogri san a e du. Of san a e du san a no wani sma sabi. Èn daarom na dati den du. A de, kon mi no kan takru. Dati a de sama e du san e frede. San e frede taki den bere o kon na doro taki libisma o si sortu ogri den, anga sortu ogri den bezig. Want son sma yu e si den, den e lafu. Den titi titi titi, a e kosi yorka, a e kosi bakru. Yu mus luku den, den weri weri sma san e kosi bakru nanga yorka. Luku den, a den waka nanga den. Den de nanga den bisi, den go a berpe. A den go a berpe. A den go a busi, go a liba go teki bakru. A den kan de abi omeni feifi of siksi bakru na den oso, of omeni yorka na den oso. Ma te yu yere den taki, den kosi den al verschrikkelijk fa den kosi den. Mi no sabi san ede den bakru no man naki den klap. Mi no sabi san ede. Mi no sabi san ede. Omdat den weri weri sma, yu e si sma e kosi, kosi trawan. Ya, yu abi bakru. Efu yu drai luku so, yu si a bakru ete na en sei. Ma den kosi bakru. Èn sonten den kosi bakru, ma den srefi no sabi wan bakru of feifi bakru de ini a famiri. Èn dan wan ten yu sma, no kosi sma, no kosi konfo. Want te yu kosi, te yu kosi, yu no sabi san de na yu kande. Yu no sabi san de ini a famiri, kande a sani dati noiti kon na doro ete. Kande a de na rostu. Ma te san yu bigin bla bla bla, yu si a proces a bari kon, bum, èn a bari tapu yu ede tu. Dan naki tu bij. Taki sortu rostu yu e du. Yu ferstan, brada sisa. Èn luku, mi o taigi yu wan sani ya, brada sisa. Luku sabana, yu kan go a sabana, yu kan waka ini a sabana, yu kan du san yu wani ini a sabana. Te mi taki du, mi no e bedoel ogri sani, ne? Go teki yorka. No, yu kan go koiri. Yu granmama dape, yu granpapa dape, yu p'pa of yu m'ma, yu sisa, suma dape. Yu kan go bari, hei, fa fu de, krin a presi tyuso, dan yu waka gwe. No go krei. No tyari yu nowtu go dape tu. A no a presi fu dati. Yu nowtu de na oso na yu, e taki nowtu. No go a sabana go du dati. Èn mi e begi unu tu, brada sisa. No meki en wan gewoonte, e go a sabana, e go a sabana, na den wan san ben de bifo bifo. No. Efu yu meki wan genoten sani taki ala leisi yu e go, o kon taki wan dei yu no man go of san, dan san yu o du? Fa yu o du a pisi dati? Wan gwenti bigin waka kon, fa yu o du en? Yu o libi en dati gi yu pikin fu du? No. Wan luku, te wan sma go a sabana, yu nanga en, toch, a sani na tapu. Yu m'ma, yu p'pa, yu brada, yu sisa, a go a sabana. Is afgelopen. Is afgelopen. A sma dati libi no e bestaan moro. A yorka dati no e bestaan moro, den konfo no e bestaan moro, den konfo go na den posu. Yu ferstan? Den sani dati yu e libi, yu mus broko a pisi dati. Want son sma no man lusu densrefi fu den granm'ma, den granp'pa, den omu, den tante, den nicht, den m'ma, disi, dati. No. Tide a ben de, tamara no de moro. Tamara na yu dei, na yu neti. Yu no sabi san e psa baka te a buba no man bro moro. Èn a yorka de a lontu ini a sabana. Want sonten, sonten kande a no de dape moro, kande a gwe. Te a gwe, Nana Tata gi en wan opdracht. Of Nana Tata gi en wan buba. Yu ferstan? Dan yu no kan go hori bezig nanga a sani dati. Yu kan membre a sama. Yu musu membre den wan san ben de bifo. Èn te den gi den grani. Maar fu winsi taki wan sortu sma e taki, boi, mi m'ma ben de, èn mi granp'pa ben de, èn mi granm'ma ben de, èn mi, no, den no de moro, yu no kan taki dati. Yu de now, dan yu mus meki na bun fu en. Èn san yu kan du, èn teki den leri fu den, èn den libi leri, èn den libi leri gi na baka. Ma yu no teki den ogri ala. Èn den libi bun na baka, yu teki a bun, èn meki en moro bun. Fu tyari yu libi ini den dei nanga neti san e kon, anga yu pikin, yu granpikin, yu famiri. Yu ferstan? Maar winsi taki a kon baka, want fu den winsi, no, mi winsi mi granm'ma ben de, mi winsi. Dati betekent, te yu taki yu winsi, dati betekent yu winsi a ben de baka. A winsi a kon baka. No. Sonten a sani dati toch. Èn yu o fu brada nanga sisa na baka. Mensen kan even een beetje stroom drinken. Ai, mooi lekker man. A sani dati toch, brada sisa, mi o taigi unu wan sani dya. Den sani dati, èn yu o fu brada nanga sisa na baka. Den wani du sani, ma den frede, omdat san ede, di den wan fu den ben de bifo, den ben du ala sani. Den ben snapu nanga den fu du ala sani. Den ben pusu den. Den ben leri den furu sani. Ma den no de moro. Dan den leri, yu e werk yusrefi uit nanga den pisi dati. Èn teki san yu wani teki fu a leri dati. Ma yu mus sabi wan sani, son leri san den ben du, san den ben abi, sonten, sonten, a no fu yu. A no fu yu. A no fu go teki en du tu sani. Want yu ben si fa den ben meki watra, den e go du dati tu anga tra sma. No. A leri san a ben du, san yu teki fu en, na fu gebruiki en gi yu eigi srefi. Ma no go prei taki yu a obiasama, dan yu o seti watra of yu o du dati. No du dati, anders yu o kisi problem. Anders na problem yu e wiki tapu yusrefi. 100% mensen. Omdat san ede, san yu granmama, yu granpapa, yu omu, yu p'pa, yu tante disi ben du, na wan gave den ben abi, Ma efu den sori wan pikin sani, taki ei, luku te yu e meki a pon, yu meki a pon so, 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 oké? Te yu meki a kuku, te yu e meki wan kuku, yu e meki a kuku so, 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 oké? Dan yu e go meki a kuku leki fa den sori, ma yu kan meki, yu kan du en, yu kan poti yu eigi sani tu, e luku fa a kon tu. Te yu e taki ei, luku fa yu meki a dringi disi, dan yu e du en. Want den sani dati na bun sani. San yu taki no, a sani disi no go du no wan sma no wan ogri. Yu ferstan? Ma no ala sani yu kan teki san den sori yu èn go du. Want sonten den kan taki ei, kon mi o sori fa yu kan teki wan bakru, of fa yu kan teki wan yorka, of fa yu kan du wan sma ogri. Sonten den kan sori ei, luku mi o sori fa yu o meki a sma dresi. A wan bun sani. Ma sonten den kan sori yu, ma a werking no kon fa te yu o du en. Omdat san ede, sonten a fasi fa a sori yu toch, èn sonten a fasi fa a ben du den sani, a ben du nanga wan konfo. Na wan konfo ben waka kon e du en. Ma san a no ben sabi, san a konfo e du a ini a dungru, dati meki a dresi wroko bun, want kande yu go meki en, a dresi no e wroko. San ede a no e wroko, omdat san ede, ini a dungru, yu no ben man si dati, dan a no o wroko tu. Èn a mofo san den poti na en tapu a no e wroko. Na leki te wan obia kon, dan a seti wan watra. Dan a poti feifi wiri. Dan yu no go e teki den feifi wiri. Ma yu si te yu wasi a sma, san mus ben pasa, no e pasa. Omdat a pikin pisi san a obia libi a baka of a konfo libi a baka san a no sori yu, yu no abi en. Yu no abi en. Dan dati no o wroko, a san watra no o meki. A no o go na fa. No, no, a no o go srefsrefi. Èn daarom furu brada nanga sisa, wi e meki a fowtu. E du sani, dan wi e prakseri ya a mus wroko, want mi si mi omu du en so. Mi omu du so, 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 na so a mus de. Klaar Kees. Ma a no e wroko. Yu wasi a sma, a sma go na oso. Tu dei a sma kon taki ei, a srefi problem de nanga mi. Dan now yu o denki taki, o, ma sama na a srefi watra mi du, yongu, san ede a no e wroko, san psa? Dan efu yu a wan kwaksalver, yu o taigi a sma wan heri tra sani taki ei, mi o seti wan tra watra gi yu, ma mi o poti disi, poti disi. Te yu kon poti omen sani, toch a no e wroko. Toch a no e wroko. Want san psa? Un mus sabi wan sani toch, brada sisa. Te a buba, a momenti a buba o tan, oh, a tapu en ai. Kande fosi a tapu a ai, a srefi dei dati, of tu dei na fesi, den konfo e gwe. Den bigisma, den konfo e gwe na den posu. Ini a wan san e tan na yorka. Ma alamala e opo gwe. Alamala bari adyosi kaba. Alamala. Den sabi a fesi, seibi dei a fesi. Taki diti o psa, dati o psa. Èn daarom luku te wan sma o go a sabana, sonten, sonten, a boskopu e lolo. Disi e bigin kisi boskopu. Dati e bigin kisi boskopu. Ma sonten den boskopu e kon, ma den no sabi son leisi san na san o psa. Ma son sma sabi taki ei, efu mi dren so, mi dren wan kafowru, wan sma o dede. Daarom mi e taki toch, seibi dei na fesi, a yorka sabi taki a buba disi o kaba. Den konfo sabi taki a buba disi o kaba. Den e waka tyari boskopu gi a famiri. Sonten gi mati tu. Taki ei, san no pasa? San no pasa? Disi o gwe. Ayo, a o gwe. Disi o psa. Sowan ten, sowan ten. Bravo, yu denki. Dri fo sma kisi boskopu. Dri fo sma kisi boskopu taki Jantje o dede. Shaina o dede. Èn son sma e kisi en krin, èn son sma no e kisi en krin. Bam, taa sma go a sabana. Taa sma, a buba dede, a buba geven op. Taa sma taki, ei yo, san mi ben kisi so wan boskopu yo, na san di ben pasa. Ma san den no e du, son sma no e du toch. Son sma no e membre taki ei, now mi sabi di taki ei, te mi dren so, na wan dede o kon. Of te mi si so, a wan dede o kon. Baka a disi, dan mi sabi te mi kisi wan, abi wan so wan boskopu baka, dan mi mus meki mi bereid, want wan sma ini a famiri o go a sabana. Yu ferstan? Èn dan yu, sonten yu no sabi suma na a wan san o go a sabana. Ma sonten yu sabi kaba, omdati marki sori na sma kaba. Dan yu o sabi taki ei, wan fuka o sa. Èn sonten, son sma, te a sma dede nownow de, dan ini a famiri sonten, a sma dati e firi wan sortu fasi, of wan kowru winti e wai fu sei en so. Wu. Ma yu no sabi san na kowru winti san wai. Sonten trawan e kisi a nakinaki na den fensre, of na den doro, of sonten den e yere wan kari, wan kari. A kan kon ala fasi. Den sma fosi, un ben abi en na fosi, taki te wan owru kuku bari tapu yu dak, kon miti a musudei mamanten. Èn a bari wanten, yu kan sabi wan sma o dede ini a famiri. Ma sonten a kan bari tu, dan gwe, wup, a no tan langa. Dan yu kan sabi a sma misi dede. A sma misi dede, te yu taki misi dede, dati wani taki a bo dede, ma a no yuru fu en doro fu dede. Yu ferstan? Dati na wan fu den marki. Mi no sabi efu en famiri e kisi a marki disi ete, na owru kuku. Ma a marki dati ben de furu na Sranan. So wan owru kuku bari, yu ben taki ei! Èn sonten yu kan waka strati, dan yu yere a man bari tu, a de tapu wan oso e bari. Fosi toch, yu o te yu e lon go a oso. Go taigi man, man, owru kuku ben bari tapu a sma oso, so, so. Dan yu direct a man, yu man e taigi taki boi, tapu yu mofo. Tapu yu mofo. Tapu yu mofo. No taki law. Ma den sabi. Ma yu sabi a sani di te toch taki den sma fosi ben kibri furu sani gi unu. Den no ben taigi unu furu sani. Yu e yere sani, yu e si sani. Ma sonten yu e frede fu taigi famiri. Yu e frede taigi yu mma, yu brada, yu sisa, yu p'pa, yu e frede. Maar a daarom son famiri, son brada nanga sisa, un sidon nanga furu sani. Èn son leisi a de taki a famiri e du konfo sani, ma yu mma of yu p'pa e hori weg fu den sani disi. Omdat zij a manipulatie de zo groot taki den frede te den yere yorka, te den yere sabana, den frede. Omdati sma e taki den sani na frede sani, a no frede, na hogri sani. Dan den no wani den pikin of sonten sonten ini den gro san den ben gro kon, pe den si furu sani san a famiri ben du, èn son sani no ben de bun sani. No ben du bun sani srefsrefi, èn den meki den sani mee. Pe sonten den si pe famiri offer pikin, kiri pikin, sowan koti trawan anu, So trawan du ala sortu sani fu offer, fu kisi moro moni, fu kisi moro grontapu sani. Èn sonten a brada sabi taki, ei, mi brada e du so, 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 mi no wani mi pikin bemui anga a brada, anga den pikin fu a brada fu mi. Èn mi no wani mi pikin bemui anga a pisi dati fu a brada. Want sonten den si taki a brada of a neef of a tante of a nicht e du sani san no de tapu en pasi. E du sani fu du, e du tra sma ogri, of e go teki sani fu du trawan ogri, of e go teki sani fu kon gudu, fu kon abi grontapu sani. Dan meeste geval, soms famiri e teki den kimopo uit a gemeente, a goro dati. Den no e wasi, yu no man wasi den puru, no. Den no e meki den go farawe fu den. Den no e meki den pikin fu den bemui nanga den. Dan sowan sani toch, dan yu leki pikin now, san yu p'pa of yu granp'pa, yu omu, yu m'ma puru yu uit fu no bemui anga den sma dati. Dan yu now kande yu e waka anga wan konfo fu a famiri, wan sani psa, yu p'pa granp'pa ben abi konfo of ini a famiri, yu o kiri fodu de, yu o kan de san den ben abi. Èn dan yu now no gwenti, no kweki nanga a sani dati srefsrefi, dan yu sidon now. Dan den sani kande, wan fu den e bari tapu yu koko. Wan fu den e bari tapu yu koko èn a e sori sabana, a e sori berpe. Of a e sori ouderlijke huis, a e sori wan bon, a e sori wan oso, a e sori wan bangi. Ma yu no sabi noti. Dan yu e si, yu e wasi anga wiri. Ma yu no gwenti anga, yu no kweki anga sani dati, yu no sabi fa yu mus waka lon, yu no sabi pe yu mus go. Yu wani go na yu p'pa of yu m'ma. Ma yu sabi taki, ei, mi p'pa no de anga den, ma yu p'pa sabi. Ma a puru uit yu, bika a no wani meki yu gro ini a sani dati. Ma na wan bigi fowtu. Na wan bigi fowtu yu p'pa, yu m'ma, yu granp'pa, suma meki dati yu no si san e psa. Yu no sabi san e psa. Dan yu now o waka lontu, èn dan bijna yu o go a datra now go teki dresi, omdati yu go taigi datra dati yu e si sani, yu e yere sani, yu e yere sani e taki a yu yesi. Dan den e kari taki na schizofrenia, no? Yu e kisi of wat. Yu no sabi a wortu bun. Ma na dati e psa nanga yu, yu no e siki. Na konfo san e du yu. Èn kande bij yu na wan sma san e kisi hoge, hoge bloeddruk, yu e kisi suiker, yu e kisi ala sortu sani. Yu e go a datra, dan den e taki a no man yepi yu, dan den e gi dresi no, dresi no, fan dresi. Yu bere e bigi, yu futu e bigi, yu baka e ati, san den e waka ini bedi. Yu no sabi. Ma efu yu granp'pa, yu m'ma, yu p'pa ben libi yu of taigi yu san a famiri de, fa a famiri de. A furu fu unu no ben de a bruya tide. Furu fu unu no ben o dringi dresi tide. Taki wi e suku dresi unsrefi nanga den scientist dresi san den sma e gi yu, den chemical san den sma e gi yu. No, no. Yu no ben si heri sma, sma anga heri weti, langa langa sma anga heri weti e lai baka. Of yu e si den ini yu sribi, of yu e si den lala lala. Èn dati na wan pisi san furu brada nanga sisa e mankeri, omdati a pisi dati den no kisi en na oso. Den no kisi en srefsrefi. Èn dati na wan bigi bigi problema san e de nanga wi. Yu ferstan? Èn daarom a moro bigi sani san mi kan taigi unu tu, brada nanga sisa, taki bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, èn bribi tapu Anana Tata. Bribi altijd taki na uma disi, A mma p'pa wan sani, meki yu na grontapu, èn meki yorka, meki konfo, èn meki buba. Solanga yu e bribi tak' iniwan sani san de ini yu oso, dati yu na a basi, èn tak' yu mus taki nanga yusrefi, dan yu sa si taki o go na a fa. Ma no go ala leisi na yu fa. O go na Nana Tata fa, fa Nana Tata poti yu pasi, èn san Nana Tata gi yu. Yu ferstan? Na so o waka. Èn dan wan man, brada, sisa, no frede yorka, no frede dede buba, no frede sabana. Yu mus de wel, wel, yu mus de na ai. Opo yu yesi, èn arki, èn meki a tan ini yu. Te yu si, te yu yere, te yu smeri, no poti en na wan sei. Nono. Luku bun, arki bun, smeri bun, taki, arki san yu e taki. Want den ala sani san mi kari, na den moro bigi sani san yu leki libisama mus sabi. Brada, sisa, ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian, Katasi Obia. Tide ben a program A Konfo na wi sani, ben de abra yorka nanga sabana nanga buba un ben taki tide, 19 juli 2026. Ik ben weer volgende week met het programma A Konfo na wi sani. Maar ik heb een paar chat om te lezen. Mensen, mi ben proberi fu, ik probeerde om de chat voor Facebook te doen, maar toch, oh, steeds aan mijn muis. Toch tan a no lukt mi, èn mi no sabi san na a pisi dati. San mi abi nomo, oh, syo, san mi du, oh, shey, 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 shey. San mi abi nomo, na a pisi nomo fu, oh, wacht even, a chat mi gwe even. San mi abi nomo na a pisi fu YouTube. San mi mama leisi sma tapu YouTube, den brada nanga sisa. Mi e suku meki a sani moro bigi, mensen. Even met me, even geduld, hè. A musu si, oké. Oké, en e go bigi, ala, mi no sabi san ede. Ma kon luku efu mi kan meki en moro bigi hier uit. No, en e go, oké, dati na ala. Oké, kon mi leisi den brada nanga sisa tapu YouTube. Even naar boven. En daar hebben we, ik ga mijn bril even opzetten, mensen, want mi no wani ferseri a IP. Karen van der Veer dape in Uiterlo of Uiterlo, mi denki. Odi, odi. Karen nanga Peter, odi, odi, nanga den tu meisjes fu en, odi, odi. Mi sabi wan nen, Arlene nanga Olivia. Ya, mi abi en tide, Karen. En odi, odi, ti Bon, Ed Abia Kra, odi, odi. Nanga lespeki nanga saka fasi. Robbie Morgenster, odi, odi. Grani nanga saka fasi. En dan hebben we Orlando Stern, Orlando, ja, Orlando Sternbachs, odi, odi. Dan hebben we Romano, odi, odi. En hebben we Romano Aisasini, odi, odi. Dan hebben we weer user SQ7TBB, odi, odi. Odi, odi, meneer Vian. Ik droom dat ik met een lied wakker werd en dat lied is, hè? Malakai Nakupenda. Volgens mij is dat mijn naam. VR van Marijke uit Paragrantangi. Nou, san na nen, san na, een lied werd, wakker werd en dat lied is Malaka Nakupenda. Volgens mij is dat mijn naam, GR van Marijke uit Para. Marijke uit Para, mi no man ferstan a singi, hè? A pisi san yu skrifi ya, Malakai Nakupenda. Stuur het op me op mijn chat in WhatsApp. Dan mi o luku dati ya, Marijke. A bun, grantangi, lespeki fasi, wan mi no man. Efu yu luku no, efu yu wiki nanga wan singi, hè, dan a singi toch, a wan boskopu dape. Oké? Efu yu man feni a singi, dan yu sabi sonten san a singi e taki, dan yu kan sabi son leisi, a no son leisi, moro furu konfo toch, son leisi te yu de na pasi wan singi e kai ede. Te a singi kai ede, singi en, ma dan yu mus arki san a singi e taki. Want sonten a konfo e singi en gi, ma na wan tori a e taigi yu. A wan taki a e taki dape. Yu ferstan? En daarom a de belangrijk taki no teki wan singi leki gewoon taki, ei, na gewoon mi e singi a singi disi. No, a no gewoon. Na wan taki. Son leisi yu srefi e bigin singi. Na wan taki dape. Na wan tori den konfo e sori dape. Ya. A bun, Johnny John dape ini Arnhem, odi odi. Nanga Jay, nanga Michel, Michel, odi odi. Seja Garden, odi odi. Ja, Seja, ik heb geantwoord op je bericht. Mi no sabi efu yu leisi en of san, maar mi antwoord, efu yu abi moro sani fu aksi mi, laat me weten, ja. En hoe het gaat met de persoon die dat droom had gekregen. Ja. Maar nou, mooi droom, ja, is een hele mooie droom. A bun, odi odi, bro, bro, dankjewel. Dan gaan we naar Rachel Pinas, odi odi, Rachel. En moeder van de Beer, odi odi, dape in Zwolle met vader, odi odi. August Fabrus, odi odi, jongen, ala respect, ja, zeg, fasi. Mensen, dit zijn al die mensen wat ik heb gezien. Maar op Facebook, ik kan nog steeds de chat op Facebook nog niet kijken. Als u even op, want sani even kon mi kan luku, en mi kan puru even, en kan mi kan lezen chat op Facebook. Hoe waarschijnlijk kan ik dat doen? Dan mi kan taki, dan mi kan si through even, even, mensen, maar luku efu mi kan puru a chat op Facebook. Pe mi go baka, jongen. Och, come on. Verdomme zeg. Mensen, even, hè. Efu mi wani puru a chat tapu. San mi du ya so, jongen? Ik ben vergeten. Even, mensen, ik zoek even, maar luku even efu mi kan puru a chat even. Mi go na wan presi even. Ik had het verleden. Maar verleden is de mi ben dwing en mi ben puru a live chat voor mi. Maar ik probeer om te zien efu mi kan confirm, efu mi kan puru a live chat, a live sani tapu, sani fu mi. Kon mi post dya so. Kan mi kan du en, no, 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 sabi, mensen. Mensen, ik weet het niet. Maar un ala san seni chat kon tapu Facebook. Ik moet dat even gaan doen. Mi ben du en verleden is de, maar mi no man puru en no, no, de mensen. Ik kan het helaas niet weghalen. Ik zie hier andere dingen. Maar wan fasi de pe mi kan go tapu a live feed fu mi. Maar helaas, mi si wan lo tra sani san mi no si dape. En ik kan dat niet doen, ik kan dat niet vinden. Oh, mi e kon luku even, hè. No, dat is het niet. Kon luku, mensen, maar luku even, hè. Efu mi kan puru a feed san mi ben du so net. Mi no man du en. Mensen, ik kan het niet vinden. Mi no man du en, maar mi no tan, man. Un alamala san seni bericht kon, mi e bari wan bigi odi. Grantangi, grantangi, un teki a ten fu kon arki a programma Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman fu Gino Vient, Kantasi, obia. Titi mopo para meki mopo fu Kauna. En a obia disi a no fu mi, na fu unu. Un gebruik en, maar niet misbruiken. Maar a de, mi abi wantu sma san mi bel, san mi taki nanga den, un hori kenso pasensi nanga mi. Maar a wiki disi ga ik het opmaken en mi denki mi de bun fara, want na Facebook ben ik een beetje achter nanga a chat dape. Anga fu kari un baka, mensen. Maar mi e winsi un wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana pe un mag de. Mi e bari un wan bigi odi. Odi, odi, odi. Even kijken wat ik ga doen. Odi, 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 mensen, lespeki, grani nanga sakafasi, mi e bari un odi tapu a dei disi anga ala grani sakafasi. Odi, odi.